Atu liuliu, barak liu estudante. Estudante sira hamriik kaer banderola. Iha estrada ibun, estrada ninin. Bandeira nasaun membru sira-nian hotu. Iha ne'ebá, iha estrada sira mós transporte la sirkula ona. Sin. Liuliu dalan sira ne'ebé Primeiru-Ministru ekipa atu liu. Ya. Haree Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato nian mak ne'ebá. Oras ne'e preparasaun namanas. Falta tan minutu balun de'it, aviaun sei altera iha aeroportu. Sin, bainhira Primeiru-Ministru ho delegasaun tun iha aeroportu, hodi liu husi dalan hirak ne'ebé maka atu mai to'o iha Palásiu Prezidente, automátika, provizóriu dalan sira-ne'e sei taka provizóriu husi parte seguransa ninian atu nune'e ekipa bele halo komboiu ho Primeiru-Ministru hodi mai to'o iha Palásiu Prezidente. I mana feita akompaña iha ekrán televizaun, iha mós membru Parlamentu Nasionál mós oras ne'e daudaun akompaña iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, nune'e bele simu ita-nia líder, liuliu Primeiru-Ministru ho nia delegasaun ne'ebé maka lakleur tan sei to'o iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato. La'ós iha Nicolau Lobato de'it, iha aeroportu ne'ebá de'it, iha Palásiu Prezidente. Oras ne'e rame, festa. Iha serimónia lubuk ida, Laurindo, ne'ebé sei akontese iha ne'e, hafoin Primeiru-Ministru to'o iha ne'e. Sei iha serimónia lubuk ida ne'ebé sei akontese iha Palásiu Prezidente Altara Klaran, Dili. Sin. Sei iha diskursu Prezidente Repúblika ho Primeiru-Ministru. Sin. Preparasaun namanas daudaun iha aeroportu. Grupu drum band sira hahú halo sira-nia preparasaun iha estrada iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato nian. I oras ne'e daudaun ita haree iha kampu aviasaun ninian, ita haree mós sidadaun sira barak tebetebes maka hamriik iha ne'ebá, no mós diplomata sira hotu, inklui membrus Parlamentu Nasionál, membrus do governu, hotu-hotu hamriik iha kampu aviasaun ninian, hodi hein tanba iha minutu balu nia laran, delegasaun sei aterra ho aviaun Aero Dili. Dokumentasaun balun ne'ebé fó sai hela, liuliu kona-ba momentu sira ikus bainhira lee Timor-Leste nia naran, ofisializa. Sin, sai hanesan membru permanente ba iha ASEAN nian. Sin. Iha momentu ne'ebá ita haree Primeiru-Ministru ho emosaun, kontente. Kontente. Bainhira rona Timor-Leste nia naran tama iha lista membru ASEAN. Sin. Ba 11. Ida-ne'e orgullu boot tebetebes ba ita hotu, maske ita la partisipa, maibé bainhira ita akompaña. Emosaun ita mós sente. Sin. Povu Timor-Leste mós sente. I maluk sira, preparasaun iha aeroportu, iha sidadaun balun ne'ebé hanesan ita haree, iha drum band, sin, iha estudante sira, iha sidadaun, iha mós sidadaun balun ne'ebé lori sira-nia ai-funan fresku, oh, sin, atu aprezenta ka oferese ba Primeiru-Ministru ho ekipa. Sin. Sira la hatene sira-nia ai-funan hira. Ida ou rua sira fó ba Primeiru-Ministru, ou fó mós ba delegasaun sira, ita la hatene. Ida-ne'e hanesan hatudu sira-nia sentimentu domin ba avó Nana. Sin, ne'e depois sira mós, ne'e katak festeja vitória ne'ebé Timor-Leste hetan. Haree ita-boot sira haree daudaun nia ai-funan oan sira, sin, ne'ebé husi sidadaun sira, sin, dansariña sira, sin, kaer hela atu oferese ba Primeiru-Ministru iha aeroportu. Ita hatene katak sentimentu domin ida-ne'e akontese ba ita-nia maluk sira hotu, tanba haree katak ita-nia líder sira, sira-nia esforsu husi inísiu Timor-Leste nia okupasaun to'o hetan independénsia, maibé sira la tuur to'o ida-ne'e, sira nafatin esforsu sira-nia an hotu atu nune'e Timor-Leste bele engloba nia an mós iha organizasaun rejionál no mundiál sira hotu. Tanba ne'e maka ita sente orgullu tebes ba ita hotu ne'ebé maka ohin loron hanesan jerasaun foun iha Timor-Leste ne'e. Iha bandeira husi nasaun sira ne'ebé oras ne'e sidadaun sira kaer hela, Malázia, Singapura, Laos, Filipina, Indonézia, hodi festeja, hodi hein delegasaun Primeiru-Ministru iha aeroportu. Ema baruk tebetebes. Sin. Maske rai manas, kapitál Dili daudaun ne'e rai manas. Maibé ita-nia sidadaun sira mantein ho pozisaun ida iha aeroportu ninian atu hodi hein de'it delegasaun Primeiru-Ministru ne'ebé maka sei to'o iha aeroportu. Bainhira to'o aeroportu, sei akompaña komboiu husi Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, hodi mai to'o iha Palásiu Prezidente, ne'ebé maka oras ne'e daudaun ita-nia preparasaun liuliu sidadaun sira mós nakonu ona iha ne'e, tanba iha preparasaun ne'ebé maka másimu husi komisaun organizadora ne'ebé maka lidera husi Primeiru-Ministru interinu Mariano Assanami Sabino, hamutuk ho Ministru Administrasaun Estatál. Estatál. Ya, Lau, ya, orsida Primeiru-Ministru sei to'o iha Palásiu Prezidente, i Prezidente da Repúblika rasik mós sei bá simu Primeiru-Ministru ho delegasaun. Depois iha serimónia lubuk ida, sei iha diskursu husi Xefe Estadu no Xefe Governu iha Palásiu Prezidente. Sin. Iha ne'e mós prepara iha ne'e. Ema hotu ne'ebé mai ne'e, orsida sei han iha ne'e, gratuita. Hodi festeja ne'e, bele dehan festa populár. Festa populár. Ne'ebé ba ema hotu bele mai sente saida maka kontente iha Palásiu Prezidente. Sin. Mana Fé, ita akompaña iha ekraun televizaun, oras ne'e daudaun ita haree estudante sira barak tebetebes ne'ebé maka iha, sin, iha Palásiu Prezidente ne'e. Primária, ita la imajina eskola primária, pré-primária, hanesan ne'ebá. Sin, sin. Sira ki'ikoan sira ne'ebé husi pré-primária, primária, até sekundária, até universitáriu sira, sira mós iha ne'ebá hotu. Sin. Inklui sidadaun sira hotu ne'ebé maka sira mós mai iha Palásiu Prezidente ninian atu hodi hein líder nasionál, atuál Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, ho delegasaun ne'ebé maka sei to'o iha fatin ida-ne'e, hodi nune'e bele hato'o liafuan ruma ba iha ita-nia sidadaun sira relativamente ho susesu ne'ebé maka Timor-Leste hetan hodi sai hanesan membru plenu ba iha ASEAN ninian. Tanba ne'e maka oras ne'e daudaun iha Palásiu Prezidente nakonu tebetebes ho sidadaun sira hotu, estudante, no mós ita haree katak Palásiu Prezidente daudaun ne'e nakloke ba ema hotu atu hodi mai asesu iha fatin ida-ne'e. Telespetadores i ouvintes, telespetadores Rádiu Televizaun Timor-Leste. Ita-boot sira nafatin iha kanál RTTL tanba ami-nia belun Ercília Rego prontu hela iha aeroportu. Bainhira Primeiru-Ministru ho delegasaun to'o iha aeroportu, Ercília Rego sei relata ba ita-boot sira kona-ba situasaun atuál, Primeiru-Ministru ho nia ekipa sira hotu, ita-boot sira sei akompaña hamutuk ho Ercília iha minutu balun tan tuirmai. Di'ak, telespetadores no ouvintes Rádiu Televizaun Timor-Leste, atu informa katak oras ne'e daudaun iha dalan protokolu sira ne'ebé maka la kleur tan ekipa sei la'o mai hodi komboiu hamutuk ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ho delegasaun, ita haree katak sidadaun sira barak tebetebes ne'ebé maka sira hamriik ona iha dalan ninin, tanba parte governu fó sai ona avizu ba sidadaun sira ne'ebé maka iha kapitál Dili atu bele husik tempu balu hodi bele partisipa iha serimónia importante ida-ne'e. Ba hirak ne'ebé maka liuliu iha munisípiu la konsege mai to'o iha kapitál Dili, bele asesu liuhusi transmisaun direta ne'ebé maka RTTL fó sai kona-ba serimónia importante ida-ne'e, liuliu kona-ba susesu Timor-Leste nian adere ba iha ASEAN, hanesan membru ba dala 11 nian. Tanba ne'e ita haree katak iha kapitál Dili, sidadaun sira, ferik-katuas, joven, nakonu hodi hein delegasaun husi xefe ezekutivu Kay Rala Xanana Gusmão, ne'ebé maka sei to'o, i oras ne'e daudaun iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, prepara másimu husi parte liuliu husi banda drum band, i aleinde ida-ne'e husi parte seguransa mós daudaun ne'e sira sei halo sira-nia servisu másimu hodi bele asegura situasaun hotu ne'ebé maka sei hala'o husi Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato mai to'o iha Palásiu Prezidente ninian. Ita akompaña iha ekrán televizaun diplomata sira, liuliu embaixadór sira ne'ebé maka iha Dili, sira sei mai hamutuk iha aeroportu. Ita akompaña oras ne'e daudaun aviaun besik altera daudaun ona. Ouvintes, telespetadores, hala'o ne'ebá, aviaun ne'ebé Aero Dili. Aero Dili, ne'ebé tula Primeiru-Ministru ho ekipa. Ita-boot sira haree daudaun, karik besik ona iha Likisá nian. Tama ona iha Likisá, maibé iha hena tutun uitoan ona. Sin, ita haree, ita akompaña. Aviaun besik ona atu altera. Sin. To'o ona iha, karik iha Timor Plaza. Karik, bele mós. La kleur tan sei altera iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, Dili. Ya. Aero Dili sei altera iha minutu balun tan, la to'o minutu. Saida mak ita sei akompaña liuliu ita-nia sidadaun sira iha fatin ne'ebá, situasaun saida maka sei akontese ne'ebá, ita sei akompaña hamutuk ho ita-nia belun Ercilla Rego, ne'ebé maka hodi akompaña liuliu ita-nia sidadaun sira-nia sentimentu saida maka sira sei espresa bainhira Primeiru-Ministru ho ekipa tun iha aeroportu. Fix, prepare, get the repair luggage. Travel, right? The luggage break, you have to repair it. But here, you wear, I like to repair. Repair well. Di'ak, obrigada belun Felizarda no Laurindo Razahaba, iha estúdiu mini Palásiu Prezidensiál, Bairru Pité, Dili. Lokraik di'ak, dala ida tan fila hikas ho ami husi Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato, hodi informa ba ita-boot sira hotu kona-ba, ita hotu hatene katak viajen xefe governu Kay Rala Xanana Gusmão nian husi Timor-Leste ba iha nasaun Malázia, hodi partisipa iha Simeira ASEAN nian ba dala 47. Maluk sira, iha ámbitu komemorasaun Simeira ASEAN nian ba dala 47, marku istóriku ba iha povu Timor-Leste, tanba Timor-Leste sai ona, ka adere ona ba iha Asosiasaun Nasaun Sudeste Aziátiku nian, ba, i tama ba iha lista membru ASEAN ba dala 11. Maluk sira, esforsu Timor-Leste nian hodi sai membru ASEAN la'ós buat ne'ebé maka fasil. Tanba esforsu husi entidades oioin hanesan Estadu timorense, governu, sosiedade sivíl, no mós setór privadu sira. No iha loron 26 fulan Outubru, iha domingu foin lalais ne'e, Timor-Leste ofisializa ona ninia adezaun ASEAN ba dala, ka, ami kate, ba dala lista, ba dala 11 ninian. Di'ak ouvintes no telespetadores Rádiu no Televizaun Timor-Leste, daudaun ne'e ita-boot sira haree iha ha'u-nia kotuk, aviaun ho marka Aero Dili aterra ona iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato. Iha minutu balun tan, ita hotu sei simu ita-nia xefe governu, Kay Rala Xanana Gusmão ho delegasaun, tun husi aviaun Aero Dili. No iha fatin ida-ne'e maluk sira ami observa katak preparasaun ka ou preparasaun ne'ebé maka ita-nia membru governu sira preparadu ona iha fatin ida-ne'e, no ita membru deputadus do Parlamentu Nasionál, no entidades importantes sira seluk ne'ebé maka preparadu ona iha fatin ida-ne'e. Ouvintes i telespetadores, hafoin de Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão tun husi aviaun, sei simu kedas ho tara-tais, no mós sei entrega kedas ai-funan, hodi hatudu jestu domin ba iha xefe governu Kay Rala Xanana Gusmão, ba iha susesu ne'ebé maka Timor-Leste hetan. I ouvintes no telespetadores sira, ita-boot sira mantein de'it iha kanál RTTL, no iha minutu balun tan ita sei asiste hamutuk xefe governu Kay Rala Xanana Gusmão ho delegasaun to'o iha aeroportu ne'e rasik. I ouvintes no telespetadores sira, iha fatin ida-ne'e la'ós de'it membru governu sira maka iha ne'e, maibé iha parte oin ninian, iha estrada protokolu sira husi Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato to'o iha Palásiu Prezidensiál ninian, estudantes, komunidades, no mós funsionárius públikus sira hamriik hotu iha dalan protokolu sira hodi simu ita-nia xefe governu Kay Rala Xanana Gusmão. Ouvintes no telespetadores, iha fatin ida-ne'e, ita-nia entidades lubuk ida iha fatin ida-ne'e entuziazmu hodi basa liman simu ita-nia xefe governu Kay Rala Xanana Gusmão ho delegasaun sira. Tanba ne'e maluk sira, nafatin konvida ita-boot sira hodi akompaña, labele hasees an husi kanál RTTL, atu nune'e ita asiste hamutuk xefe governu. ba iha resesaun husi Primeiru-Ministru, sei iha fatin ida-ne'e, Ministru interinu no Xefe Protokolu do Estadu, no mós resesaun husi membru Parlamentu, membru Governu, inklui mós embaixadores ASEAN nian. Hafoin ne'e sei simu kedas Primeiru-Ministru ho tara tais, no mós oferese ai-funan no lia dadolin. I sei baku mós likurai husi grupu Uma Lisan Karketu Mota Ain. Hafoin ne'e maka Primeiru-Ministru sei hakat kedas ba iha sala VIP, hodi halo konferénsia imprensa, hodi relata susesu ne'ebé Timor-Leste hetan. Hafoin konferénsia imprensa maka Xefe Governu hakat ain husi aeroportu ba iha Palásiu Prezidensiál, no sei simu husi estudantes ho drum band no komboiu husi Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato. I ba iha hafoin ida-ne'e maka sei hakat kedas ba iha Palásiu Prezidensiál, simu husi komunidades, estudantes, funsionárius, no sei fó benvindas hahú husi aeroportu to'o Palásiu Prezidensiál. Di'ak, ouvintes no telespetadores, atu informa mós ba ita-boot sira hotu, informasaun ne'ebé maka ami asesa ka ajenda sekuénsia ba iha resesaun Primeiru-Ministru ho delegasaun ne'e rasik. Hafoin to'o iha Palásiu Prezidensiál maka Primeiru-Ministru ho moradores iha portaun prinsipál Palásiu Prezidensiál ninian. Hafoin ida-ne'e resesaun husi Prezidente Repúblika ba iha sala espera. Hafoin ida-ne'e maka resesaun ofisiál ba iha Prezidente Repúblika no mós Primeiru-Ministru, tara tais no mós dansa, simu ho dansa kultura. Aleinde ida-ne'e, maluk sira, sei iha mós diskursu importante husi Prezidente Repúblika no mós Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. Di'ak, ouvintes no telespetadores Rádiu no Televizaun Timor-Leste, ida-ne'e maka informasaun badak ne'ebé ami rekolla iha fatin ida-ne'e. No nafatin konvida ita-boot sira hotu, ita-boot sira mantein de'it iha kanál RTTL, hodi akompaña ita-nia xefe governu, resesaun xefe governu ho delegasaun nian ne'ebé maka daudaun ne'e to'o ona iha aeroportu Prezidente Nicolau Lobato. Di'ak, ouvintes no telespetadores, hafoin de aviaun Aero Dili aterra iha aeroportu ne'e rasik, mais ou menus iha tuku 5 liu minutu 51 oras Timor-Leste ninian. Di'ak. Tuirmai ha'u Ercília Rego ho ekipa ne'ebé servisu ba iha transmisaun direta resesaun Primeiru-Ministru ho delegasaun nian, entrega hikas ba iha belun Felizarda Alves no mós Laurindo Razahaba. Lokraik di'ak. Oi, hela. Koko, koko. Boa tarde. Em primeiro lugar, tenho que agradecer ba reprezentantes países ASEAN nian, tanba ho sira-nia vontade atu bolu ita tama ASEAN ne'e maka ita la'o hodi konsege iha domingu kotuk, 26 de outubro ne'e. Em segundo lugar, agradese ba Primeiru-Ministru Anwar Ibrahim, tanba nia, depois de summit iha Laos, nia dehan ó tenke bá Malázia 20, iha maiu ha'u bá to'o iha ne'ebá, nia dehan ó tenke halo ida-ne'e, halo ida-ne'e, prepara, prepara. Ha'u hakarak durante ha'u-nia chairmanship, imi, ami fó apoiu tomak imi tama. Ne'ebé ita agradese ba Primeiru-Ministru Malázia. Akontese buat ida ne'ebé ita la espera katak sai, ui, buat boot hanesan ne'e. Ha'u hanoin katak tama de'it, bá ona. Mas husi Malázia, sira prepara serimónias ne'ebé halo ita nia fuan maka atu monu sal-sal de'it. Ne'ebé, ida-ne'e la'ós fin ona. Agora maka atu hahú responsabilidade barak boot de'it ba Timor-Leste, bainhira tama ASEAN. Ita-boot sira, sira hatene hotu, maibé antes de ita tama, ita ratifika akordus barak, ratifika normas oioin, prinsípius oioin, ikus fali ne'e maka ami sei fó-hatene ba povu tomak, ba públiku tomak, kona-ba saida maka governu mak ratifika, saida maka parlamentu mak tenke ratifika. Ne'ebé, ikus mai, ita sei fó hanoin ba malu, ita bá ho valores saida, ho prinsípiu saida, ho hanoin saida. Hanoin mak ida-ne'e, hametin pás, hametin kooperasaun entre nasoens, no ajuda malu hodi ita bele dudu dezenvolvimentu ekonómiku, dezenvolvimentu sosiál, iha áreas oioin. Ne'ebé oportunidade di'ak tebetebes ba ita, maibé servisu sei maka'as. sé maka'as, asuntus ne'ebé foin daudauk diskute iha ne'ebá, ne'e mós sei fó-hatene ba hotu-hotu, hodi hotu-hotu bele komprende katak tama iha ASEAN la'ós hanesan ita temi karik prezente oan ida, direitu ida, lae. Tama iha ASEAN tanba ita mak hakarak sai nu'udar responsabilidade boot ida ba ita rasik, responsabilidade ho rai ASEAN sira, mas responsabilidade boot liu ba timoroan sira. Tanba ita iha hela problema barak, problema barak tebetebes, iha edukasaun, kualidade ensinu sira loke, iha agrikultura oinusá sira loke, iha saúde oinusá sira loke, entrepreneurship, relasoens entre emprezáriu sira, sira loke, buat oioin de'it. Ne'e maka ita hotu, liuliu joven sira. Joven sira komesa tanba ida-ne'e, agora ne'e prepara hela, imi ikus fali mai mak sei hetan benefísius, mas labele hein de'it dehan atu hetan benefísius. Tenke la'o bá hodi aprende loke hanoin. Ita tenke muda ita-nia karáter, muda ita-nia mentalidade. Ha'u dehan dala barak ona, liuliu ba joven sira. Labele husu ba Estadu saida mak Estadu sei fó ba ó. Ó husu ba ó-nia an rasik, saida mak ó bele fó ba rai ida-ne'e, ba povu ida-ne'e. Katak ó tenke hadi'a ó-nia koñesimentus, tenke haluan ó-nia koñesimentus, hodi bele preparadu liu. To'o iha imi-nia tempu, imi sei lori Timor ba dalan di'ak duni. Ne'e duni tama ASEAN oportunidade di'ak ida ba ita, mas la'ós de'it ita atu tama ho oportunidades. Tenke esforsu an. Tenke esforsu an tebetebes. Iha área hotu-hotu. Iha cybercrime, iha money laundering, iha buat oioin de'it. Ida-ne'e maka depois de tinan ida-ne'e, depois de Orsamentu Jerál do Estadu pasa iha Parlamentu, governu sei prepara didi'ak asuntu sira-ne'e hodi loke ba ita tomak, liuliu joven sira ne'ebé agora estuda, matenek tebetebes, hodi labele hanoin katak atu muda sistema ida, tuda kareta, sunu kareta. Hodi hanoin katak atu muda sistema, atu harii bazes ba ita-nia dezenvolvimentu, ne'e tenke sai husi ulun. Husi ulun, husi koñesimentu, husi asaun. Ne'e duni, liafuan mak ne'e de'it tanba ita hotu sei bá fali prezidente nia fatin. Obrigadu barak, mai hasoru ami. Jangan toba terus. Morin sekarang. Ah, sudah bangun. Sudah, sudah. Obrigadu, kolega sira. Obrigadu. Obrigadu. Oke, loos ona. Loos ona, loos ona, cepat. Taka ona. Oke, obrigadu. tomak iha kapitál Dili. Daudaun ne'e sira hotu akompaña komboiu ida-ne'e husi Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato hodi mai iha Palásiu Prezidente. I iha Palásiu Prezidente mós daudaun ne'e sidadaun sira barak tebetebes ne'ebé maka hein hela prezensa husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ho delegasaun ne'ebé maka la kleur tan sei to'o iha fatin ida-ne'e hodi kontinua serimónia sira tuirmai, bazeia ba sekuénsia ka ajenda hirak ne'ebé maka prepara ona husi komisaun organizadora. Loos, maluk sira, ita-boot sira haree daudaun komboiu ne'ebé akompaña husi Polísia Tránzitu. Mai daudaun iha dalan, maske mosu engarrafamentu, maibé komboiu mai, kontinua mai, hanesan ita-boot sira haree iha ekran televizaun ninian. Populasaun kontinua hamriik iha estrada ninin, estrada sorin-sorin. Hodi basa liman, simu Primeiru-Ministru ho ekipa ne'ebé to'o daudaun iha ohin minutu hira liu ba, iha tuku 5 liu, Sin, tuku 5 liu. Tuku 5, besik tuku 6, to'o iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato Dili. Bainhira to'o iha aeroportu, simu direta husi Primeiru-Ministru interinu Mariano Assanami Sabino, ho membrus do governu sira, inklui membrus Parlamentu Nasionál, no mós sidadaun sira hotu ne'ebé maka ohin bá hein prezensa Kay Rala Xanana Gusmão ninian iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato. Nune'e bainhira Primeiru-Ministru to'o iha aeroportu, kontinua kedas halo komboiu ida-ne'e hodi mai to'o iha Palásiu Prezidente ninian. I ita akompaña katak oras ne'e daudaun ka besik ona tuku 7, ita haree rai hahú Rai nakukun. Nakaras daudaun. Sin, maibé ita-nia sidadaun sira nafatin ho entuziazmu hamriik iha dalan ninin sira-ne'e no la'o akompaña kareta ne'ebé maka tula Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hodi halo komboiu hodi mai to'o iha Palásiu Prezidente ninian. I daudaun ne'e komboiu kontinua la'o iha dalan protokolu hirak ne'ebé maka ohin ami mensiona liuhusi rotunda Nicolau Lobato nian hodi mai iha Palásiu Prezidente. Ita akompaña iha ne'ebá sidadaun barak tebetebes ne'ebé maka la'o akompaña xefe governu hodi mai to'o iha Palásiu Prezidente ninian. Iya, tuku 6 falta 15 minutos tuku 7, Laurindo. Sin. Komboiu la'o neineik loos, sin, karik sei to'o iha Palásiu Prezidente mais ou menos tuku 7. Tuku 7 liu sira-ne'e. Iya. Tanba komboiu ne'e neineik, tanba de'it sidadaun sira barak tebetebes ne'ebé maka sira hamriik iha estrada ninin. Atu hato'o mós sira-nia sentidu ne'ebé maka kle'an ba iha Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ne'ebé maka konsege lori tan Timor-Leste nia naran hamorin iha organizasaun rejionál sira no sai hanesan membru ida ba iha organizasaun rejionál ASEAN ninian. Tanba ne'e maka sidadaun sira nafatin iha entuziazmu hodi hamriik. Oras ne'e daudaun ita akompaña iha ona rotunda, estátua Prezidente Nicolau Lobato ninian. Ninian. Loos duni, Lau. Foin iha rotunda estátua Nicolau Lobato. Sin. Ema barak tebetebes. Ita haree katak estudante sira mós barak tebetebes, maske rai hahú nakaras, maibé estudante sira mós nakonu iha dalan ninin sira-ne'e, hodi akompaña. Ki'ikoan sira, sin, eskola pré-primária, sira mós hamriik iha estrada ninin. Komboiu la'o neineik loos. Tanba ita-boot sira haree daudaun, maluk sira, estrada nakonu ho ema. Ne'ebé kuaze atu la fó espasu ba kareta sira sirkula la'o. Tanba hotu-hotu hakarak haree Avó Nana nia oin. ne'e, iklan ne'e. Leste atu informa katak delegasaun Primeiru-Ministru daudaun ne'e to'o ona iha ponte CPLP nian ne'ebé maka akompaña ho komboiu ne'ebé maka husi sidadaun sira hotu iha kapitál Dili. Tere komboiu ida-ne'e kuaze sidadaun sira hotu ne'ebé maka hamriik iha dalan ninin akompaña Primeiru-Ministru hodi mai to'o iha Palásiu Prezidente ninian. Maske ita haree oras kalan ba daudauk, maibé sidadaun sira nafatin ho entuziazmu hodi hamriik nafatin iha dalan ibun sira hodi akompaña komboiu ida-ne'e bele mai to'o iha Palásiu Prezidente ne'ebé maka oras ne'e daudauk iha Palásiu Prezidente, sidadaun barak mós mai ona iha resintu Palásiu Prezidente ninian, hodi nune'e bele festeja hamutuk vitória Timor-Leste nian ba adezaun hanesan ba membru ASEAN ninian. I ita haree katak estudante sira ne'ebé maka oras ne'e daudauk sira mós nafatin iha Palásiu Prezidente ninian, no estudante balu mós akompaña Primeiru-Ministru ho delegasaun, inklui sidadaun sira hotu ne'ebé maka oras ne'e daudauk mantein sira-nia pozisaun hodi hein Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ho nia delegasaun mai Palásiu Prezidente. Tanba sei iha mós ajenda lubuk ida ne'ebé maka orsida sei realiza iha Palásiu Prezidente ninian. Tanba ne'e ita akompaña oras ne'e daudauk ema hotu hein prezensa husi Xefe Ezekutivu Kay Rala Xanana Gusmão ninian. Iha Palásiu Prezidente Aitarak Laran Dili, oras ne'e daudauk Xefe Estadu José Ramos Horta, ho mós membrus do governu balu, inklui membrus parlamentu balu mós, oras ne'e daudauk hein iha Palásiu Prezidente nian. Aleinde ida-ne'e, membrus governu no membrus parlamentu balu mós akompaña xefe governu ho komboiu iha dalan ninin ne'ebé maka sei mai iha Palásiu Prezidente ninian. Ita akompaña iha ekraun televizaun, sidadaun sira nafatin hamriik iha dalan ibun sira-ne'e, hodi hein prezensa xefe governu nian bainhira liu, sira sei hato'o sira-nia, espresa sira-nia sentimentu domin ba xefe governu ne'ebé maka ho idade ne'ebé maka rejionál sira-nian. Loos duni, hala'o hanesan ohin hala'o dehan ona, iha Palásiu Prezidensiál Aitarak Laran Dili, nafatin rame, anima ho múzika iha ne'e, iha parte oin ne'ebá, hodi hein delegasaun. Ohin kedas, tuku 5 nune'e, tuku 4 nune'e, hala'o, xefe do Estadu prontu tiha ona, ho nia omólogu sira, ho embaixadór sira balu, rai-liur sira, no mós rai-laran, prontu tiha ona iha Palásiu Prezidente nia oin, hodi hein delegasaun ida-ne'e. La'ós ne'e de'it, maioria maka estudante sira, kriansa sira, ki'ikoan sira ne'ebé husi eskola primária, sira mós nafatin, ohin kedas tuku 5, tuku 4, sira iha fatin ne'e to'o agora, hodi hein Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. I ita haree katak komboiu ida-ne'e, daudaun ne'e, liu ona husi ponte CPLP ninian. Tanba ne'e, la kleur tan, sei tama iha arredores Palásiu Prezidente ninian, hodi kontinua ajenda hirak ne'ebé maka sei tuirmai, liuliu sei iha diskursu husi Primeiru-Ministru, no mós diskursu Prezidente da Repúblika, i tanba daudaun ne'e, ita haree katak sidadaun barak tebetebes maka hein hela saida maka xefe ezekutivu no xefe Estadu atu ko'alia sai liuliu kona-ba susesu ne'ebé maka Timor-Leste hetan ba adezaun ba ASEAN ninian. Tanba ne'e maka oras ne'e daudaun ema hotu hakarak rona direta mensajen ka liafuan murak saida maka husi líder na'in-rua sei hato'o ba ita hotu ne'ebé maka mai partisipa iha Palásiu Prezidente, inklui ba povu Timor-Leste tomak ne'ebé maka oras ne'e daudaun akompaña hela transmisaun direta husi RTTL. Tanba hirak ne'ebé la partisipa direta, espera katak ita-boot sira oras ne'e daudaun iha mós ekraun televizaun hodi akompaña situasaun atuál ne'ebé maka oras ne'e daudaun la'o liuliu iha kapitál Dili, bainhira delegasaun xefe governu Kay Rala Xanana Gusmão fila husi Kuala Lumpur, Malázia, iha ne'ebé iha loron hirak liubá Timor-Leste sai hanesan membru plenu ba ASEAN liuhusi Simeira ASEAN ba dala 47 ninian. Ya, hala'o mós ouvintes, telespetadores Rádiu Televizaun Timor-Leste, xefe do Estadu ho nia komitiva, diplomata sira husi rai-liur, rai-laran, ohin kedas sira hein tiha ona iha Palásiu Prezidensiál ne'e, hamutuk ho populasaun sira, hamutuk ho labarik sira, liuliu ki'ikoan sira husi primária, pré-primária sira, kuaze estudante barak iha arredór ida-ne'e, hodi hein delegasaun ida-ne'e. Hanesan ita-boot sira haree iha ekraun televizaun nia oin, sidadaun hirak ne'e, Laurindo, sira mai ohin kedas, rai ohin kedas, sira desde tuku 4 sira nakonu ona iha fatin ne'e. Ya, sira marka ona prezensa iha ne'e, hodi hein delegasaun Primeiru-Ministru nian. La'ós de'it iha Palásiu Prezidente nian maka ema barak, maibé hahú kedas husi dalan ibun iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato nian, tuir dalan sira-ne'e, sidadaun sira barak tebetebes maka hein hela delegasaun Primeiru-Ministru nian. Iha ne'ebé oras ne'e daudaun delegasaun ne'e to'o ona iha Timor Plaza ninian, ne'ebé maka ita hein la kleur tan sei mai to'o iha Palásiu Prezidente ninian. I iha komboiu ida-ne'e ho neineik tanba sidadaun sira barak mós hakarak espresa sira-nia sentimentu domin liuliu ba Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. Tanba ne'e ita akompaña iha komboiu ne'ebé maka mai husi aeroportu to'o oras ne'e daudaun iha Timor Plaza, i komboiu ne'e la'o neineik tebes. Iha Palásiu Prezidensiál Aitarak Laran Dili, hanesan ita-boot sira haree, Sidadaun sira animadu hela ho múzika husi banda sira ne'ebé prepara iha oin ne'ebá, sira nafatin hein komboiu ne'ebé oras ne'e foin to'o iha. Nafatin hein. Nune'e mós iha arredór Palásiu Prezidensiál hanesan ita-boot sira haree. Bainaka lostrai laran, bainaka rai-liur sira hotu hamutuk ho xefe de Estadu. Haree, akompaña eventu ida-ne'e, hodi nune'e bele mai to'o iha Palásiu Prezidente, to'o serimónia ne'ebé maka kontinua iha ajenda lubuk ida ne'ebé maka ita tenke hakat liu. Nune'e iha Palásiu Prezidente mós sidadaun sira barak hakarak hein xefe governu ho nia delegasaun. Ne'ebé maka ita haree iha Palásiu Prezidente, Xefe Estadu José Ramos Horta hamutuk ho embaixadór sira, sira mós hamutuk ho sidadaun sira hotu nafatin ho pozisaun ida hein iha fatin ida-ne'e. Bainhira delegasaun Primeiru-Ministru to'o iha arredores palásiu ninian, nune'e bele kontinua ba ajenda sira tuirmai. abençoe. Let us give an applause. Ya, besik-besik ona. Atu tama mai iha fatin, to'o iha fatin ida-ne'e. Ita mantein nafatin, hakmatek nafatin. Besik daudauk ona. La'ós ita mesak mak sente emosionadu, maibé ouvintes tomak, telespetadores tomak, povu tomak, iha ne'ebé de'it, iha territóriu Timor laran tomak, iha liur, iha ne'ebé iha diáspora, iha ne'ebé de'it, sira mós orgullu ho kontente, sira basa liman no hato'o parabéns ba ita hotu. Ita basa liman dala ida tan, mezmu sira dook. Sira asiste de'it iha kanál RTTL, sira asiste de'it iha kanál SM News. Balu halo live streaming, maibé sira ho kontente no orgullu. Balu ho matan-been, maibé ita la haree, maibé ita sente iha ita-nia fuan. Ita basa liman ba sira. Ne'e istória. Istória ne'ebé ita-nia na'i-ulun sei husik ba ita. Ba jerasaun ohin no aban. Ita mak sei kontinua legadu sira ne'ebé agora daudaun ita rejista. Ita presiza estuda maka'as, aprende maka'as, rona maka'as, hakerek maka'as, lee maka'as. Para ita bele kontinua prosesu ida-ne'e ba oin. Basa liman dala ida tan. Ita-nia orgullu ba ita-nia líder sira. Basa liman dala ida tan. Basa liman maka'as. Nu'udar povu, nu'udar estudante, nu'udar labarik, nu'udar líder, nu'udar estadista. Hotu-hotu orgullu ba prosesu ida-ne'e. Basa liman maka'as. Sira ne'ebé iha ne'e, sira ne'ebé iha uma, iha ne'ebé de'it. Sira orgullu ho prosesu ida-ne'e. ita sai membru ASEAN ne'e luta koletivu ida, esforsu koletivu ida, husi povu ki'ik to'o boot, mai ita basa liman dala ida tan. Ita orgullu nu'udar nasaun, ita orgullu nu'udar povu Timor-Leste. Di'ak, ita hotu-hotu, viva Timor-Leste! Viva Timor-Leste! Viva povu Timor! Viva ASEAN! Viva Sua Exelénsia Prezidente Repúblika! Viva Sua Exelénsia Primeiru-Ministru! Viva embaixadór nasaun ASEAN sira ne'ebé prezente iha ne'e! Viva Prezidente Parlamentu Nasionál! Viva ba ita-nia líder sira hotu! Di'ak, mai ita hotu-hotu, viva Timor-Leste! Viva povu Timor! Viva ASEAN! Viva Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika! Viva Sua Exelénsia Primeiru-Ministru! Viva ba ita-nia embaixadór ASEAN sira hotu! Orgullu no ksolok. Mai ita hotu hamutuk fó benvindu ho lian maka'as no sentidu gratidaun ba Sua Exelénsia Señór Kay Rala Xanana Gusmão, Primeiru-Ministru da República Democrática de Timor-Leste. Ita hotu fó ita-nia benvindu ba ita-nia líder sira ne'ebé lori ona ita-nia nasaun adere ba ASEAN. Viva Timor-Leste! Viva povu Timor! Viva ASEAN! Viva Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika! Viva Sua Exelénsia Primeiru-Ministru! Viva Sua Exelénsia Prezidente Parlamentu Nasionál! Viva Embaixadór membru ASEAN sira! Mai ita ho lian maka'as hato'o benvindu ba Sua Exelénsia Señór Kay Rala Xanana Gusmão, Primeiru-Ministru da República Democrática de Timor-Leste. Hodi fó benvindu. Ita hotu nia benvindu ba ita-nia líder sira ne'ebé lori ona ita-nia nasaun Timor-Leste ba adere ba membru ASEAN ba dala 11. With pride and joy, let us all join together to extend our resounding welcome and gratitude to His Excellency Kay Rala Xanana Gusmão, Prime Minister of the Democratic Republic of Timor-Leste. We welcome our leaders who have guided our nation's historic accessions to ASEAN. I basa liman maka'as. Let us give round of applause. Viva Timor-Leste! Viva Timor-Leste! Viva ASEAN! Viva povu Timor! Viva Sua Exelénsia Primeiru-Ministru! Viva Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika! Viva Prezidente Parlamentu Nasionál! Viva membru embaixadór ASEAN sira ne'ebé prezente iha ne'e! Viva ba ita-nia parseiru sira hotu! Di'ak, antes ita hahú, ita sei rona múzika Together We Rise. Together We Shine. Together we are 11. Di'ak, ita-nia basa liman maka'as, viva Timor-Leste! Viva ASEAN! Mountain high to ocean wide, courage with us, open sky. We walk with pride through history, now hand in hand we are one. Ten stars shone bright through the night. Now the 11 joins the light. Together we rise, together we shine, together. Iya, ita basa liman mós ba Ministru Negósiu Estranjeiru, Vise-Ministra ne'ebé halo esforsu tomak ba ita-nia basa liman maka'as. Viva mós ba Ministru Estatál. Ba Sekretaria Estadu Kultura ne'ebé hamutuk ho instituisaun liñas ministeriais ne'ebé halo serimónia ida-ne'e sai posivel ba ita hotu. Ita basa liman dala ida tan. We bring our stories, songs and hands, youth reaching no Vise-Primeiru-Ministru, Señór Assanami, no Señór Francisco Ita-nia basa liman maka'as. Nune'e mós, com certeza, Palásiu Prezidensiál, ekipa tomak. Gabinete Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, hamutuk hotu hodi prepara serimónia ida-ne'e sai posivel ba ita. Ita-nia basa liman mós ba Ministériu Estatál. Forsa Defeza de Timor-Leste, Polísia Nasionál Timor-Leste, ita basa liman dala ida tan ba sira hotu. Ita mós basa liman ba ita-nia aman veteranus, Avó Lere, ita-nia basa liman maka'as. Iya, ba ita-nia na'i veteranu sira hotu. Ita basa liman dala ida tan. I basa liman mós ba ita-nia erói sira hotu. Husu ita hotu nia atensaun, ita sei hahú serimónia iha segundus balu. Would like to have your attentions to start our ceremony today. Exelénsia señór sira, distintus konvidadus, no maluk sira hotu, ouvintes no telespetadores Rádiu no Televizaun Timor-Leste no povu doben tomak, ho onra no orgullu boot mai ita hamutuk hodi fó basa liman maka'as ba Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, Doutór José Ramos Horta, no Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. Your Excellencies, distinguished guests, and all friends and all viewers from RTTL and SM News, with immense honor and pride, let us gather together to welcome and give round of applause to His Excellency Prime Minister and His Excellency President of Republic and His Excellency's President of Parliament. Tuirmai, ita hotu sei sai testemuña ba serimónia tradisionál Tara Tais, tais ne'e mak símbolu no identidade nasionál. Ita-nia kultura, ita-nia forsa, no símbolu amizade, respeitu no orgullu boot ba ita-nia líder sira. Ohin, ita sei tara tais istóriku ba ita-nia líder sira, hanesan testemuñu ba servisu maka'as ne'ebé sira halo tempu ba tempu hodi lori Timor ba sai membru foun família ASEAN. We'll now witness the traditional Tara Tais ceremony. The tais is a symbol of our national identity, our cultures, and our strength. It symbolizes friendship, respect, and great pride of our leaders. Today, we adorn our leaders with the historic tais as a testament of their hard work in guiding Timor-Leste to become a new member of the ASEAN family. Nune'e mós ai-funan hanesan sinál domin ba ita-nia líder sira. Ita basa liman maka'as. And the flowers as a symbol of love. Ita-nia basa liman maka'as, let us give round of applause. tuirmai, hanesan prezente kultura, ita sei asiste hamutuk dansa kulturál husi ita-nia foin-sa'e sira, husi grupu Wehali, Timor Furak no Le Ziaval. Following this as a cultural gift, we'll see cultural dances from our youth of the Wehali Timor Furak Lezeval group, with traditional dances that showcase our rich and diverse culture. Let us give round of applause. Hanesan diversidade kulturál. Ita basa liman dala ida tan ba grupu Wehali, Timor Furak no Le Ziaval. Ya, ita basa liman maka'as ba grupu dansa sira, ba sira-nia aprezentasaun. Let us give our applause to the group dances. Tuirmai, ita sei akompaña hamutuk breves palavras husi Sua Exelénsia Embaixadór Okto Dorinus Manik, nu'udar Dean ba Korpu Diplomátiku. Now, we kindly invite His Excellency Ambassador Okto Dorinus Manik as the Dean of the Diplomatic Corps. His Excellency President José Ramos Horta, Her Excellency Maria Fernanda Lay, President of National Parliament, His Excellency Kay Rala Xanana Gusmão, His Excellency Afonso Camora, the President of the Court of Appeal, Members of Parliament, Ministers, Vice Minister, PNTL, FDTL, my esteemed colleague, Ambassador, Head of Mission, members of Diplomatic Corps, distinguished guests, ladies and gentlemen. Boa noite ba ita hotu. What a wonderful and historic day for Timor-Leste and for all of us here. As the Dean of Diplomatic Corps, we are truly grateful and pleased to congratulate the government and all the people of Timor-Leste on officially joining our ASEAN family. Your journey to this day has been long, and we have all been moved by your determination, tireless effort, and hard work. I have witnessed the first hand during the process of Timor-Leste accession to ASEAN, especially for my 4 years tenure here. This past week, from Lospalos all the way to Maliana, on the internet, I saw the celebration. This morning and just this evening, as I join with all ASEAN head of mission and thousand people of Timor-Leste to welcome President Ramos Horta and Prime Minister Xanana Gusmão at the airport, I saw the pride of people's eyes and the joy of the street. I was truly special to witness, and as your neighbor, we share in your happiness. This great achievement was a team effort, so a big thank must go to all ASEAN member states who came together to make this happen. I also want to thank all the ambassador, diplomatic mission, and development partners here in Dili. Your support through workshop and other program has been a great help in preparing Timor-Leste to become full member. Mr. President and Mr. Prime Minister and all Timor-Leste delegation from Kuala Lumpur, bem-vindo, welcome home. This is a new chapter, and we are so excited to have you with us as we together to build a region of peace, stability, prosperity for everyone. ASEAN motto is one vision, one identity, one community. You bring your own unique culture, history, and spirit. We will make our diverse ASEAN family even stronger and richer. We look forward to seeing the value of ASEAN blend with the value of Timor-Leste to create something truly special. As a family, Indonesia and all ASEAN member states has been with you on this journey. And we will always be here to support you as you take this excitement step. Let us wish the leaders and wonderful people of Timor-Leste a bright future together in ASEAN. May your membership bring everlasting unity, strength, to the ASEAN community, now complete with the 11th member. Together we rise. Moris hamutuk. Bapak, Ibu, saudara-saudara terkasih, masyarakat Timor Leste, sekali lagi kami mengucapkan selamat, parabéns atas masuknya Timor Leste menjadi keluarga ASEAN. Tepuk tangan buat kita semua. Ini adalah capaian yang tidak mudah. Namun demikian, kerja keras semua pihak, pemerintah Timor Leste dan juga development partner di Timor Leste untuk membawa Timor Leste menjadi anggota tetap ASEAN. Saya sendiri setelah 4 tahun di sini ikut melihat dan terlibat proses keanggotaan Timor Leste di ASEAN. Pada saat itu saya ingat dengan Ibu Milena, bagaimana pemerintah Timor Leste berjuang untuk mulai dari fact finding mission untuk tiga pilar. Selanjutnya ada namanya roadmap dan banyak isu-isu lain. Tapi kita percaya perjalanan itu sudah kita lalui. Dan saya percaya juga ini adalah babak baru untuk Timor Leste menjadi anggota ASEAN. Kami, Indonesia dan seluruh anggota ASEAN selalu ada bersama Timor Leste dan akan selalu ada bersama Timor Leste di babak selanjutnya. Tuhan memberkati kita semua. Obrigado barak. Mai ita-nia basa liman maka'as, let us give round of applause. Ba Sua Exelénsia Embaixadór Okto Dorinus, ita basa liman dala ida tan. Senhoras e senhores, tuirmai, ita tama ba momentu istóriku. Ho laran haksolok no esperansa, ita sei rona breves palavras husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. Next, please welcome with happy and hopeful heart His Excellency Prime Minister Mister Kay Rala Xanana Gusmão. Ita simu ho basa liman maka'as. Sua Excelência Presidente da República, Sua Excelência Presidente do Parlamento Nacional, Sua Excelência Presidente do Tribunal do Recurso, Your Excellencies, dear ambassadors, distinguished guests, members of parliament and the government. Boa noite, povu tomak. Imi di'ak ka lae? Hamlaha karik. Entaun, ita hela iha ne'e to'o aban dadeer. Prezidente sei fó han ita. Nia mak te'in. I'm very sorry, but this is a celebration with the people. I have to talk in our language. To you, we will have meetings and we will explain, but you all know the difficult process that we concluded, and we are happy to join ASEAN, to be full member of ASEAN. Maluk sira hotu, ohin Ha'u to'o iha aeroportu, husi aeroportu mai iha Palásiu Prezidente nian dook liu fali husi Dili ba Kuala Lumpur. Hotu-hotu ne'ebé simu ha'u iha Lurau, haree sira-nia kontente. Kontente tanba sira komprende katak ita la'o kleur duni hodi sai membru ASEAN. Loos duni, iha 2011, iha Bali Democracy Forum, ha'u hasoru Susilo Bambang Yudhoyono, amigu boot Timor-Leste nian, Prezidente da Repúblika Indonézia. I ha'u hato'o ba nia ita-nia hanoin atu tama ASEAN. Hanesan husu karik konsellu ruma husi nia, nia dehan nune'e: Lalika, ha'u fó apoiu tomak, i hamriik kedas dehan ba hotu-hotu katak Indonézia apoiu tomak ita-nia hakarak atu sai membru ASEAN. Kleur duni. Loos. Ita bele husu ba malu tanbasá mak kleur nune'e. Hotu-hotu sei lembra, 99 bainhira ita manán tiha referendu ho UNTAET, ita atu prepara an ba 2002, kaer ona rai ida ne'ebé ukun an, problema barak tebes iha prosesu atu harii Estadu, no mós iha prosesu atu harii nasaun tanba ita osan la iha. Ho ida-ne'e hotu, mak to'o 2011, fó-hatene de'it katak ita hakarak sai, la'ós dehan aban ne'e atu sai kedas. Husi 2011, ita enfrenta problemas internus mós barak, ita mós buka harii no konsolida instituisoens Estadu nian tanba ita foin mak ukun an. No área sira seluk tan. Ho ida-ne'e maka, ho hanoin ne'ebé hasai iha 2011, nia la'ós la'o lalais, la'o lalais atu halai de'it bá. Maibé, ikus de'it ona, maka mai tiha governu. Tuir nu'udar observadór. Nu'udar observadór hanesan dehan katak kandidatu ona atu sai membru ASEAN. Ha'u bá Jakarta, iha summit iha ne'ebá. Jakarta maka kaer prezidénsia ASEAN. Depois akompaña hodi bele komprende didi'ak ASEAN ne'e, organizasaun ne'e atua oinsá, la'o oinsá, sira-nia hanoin oinsá i sira halo ona saida. Ami bá to'o Japaun, 50 anos de cooperação ASEAN ho Japaun. Bá to'o Melbourne, 50 anos Austrália ho ASEAN. Depois bá Laos. Iha Laos komesa komprende ona daudaun Saida mak ita tenke prepara sai membru ASEAN nian? Sai membru ASEAN la'ós bá asina de'it tama ona, lae. Iha regras barak ne'ebé ita tenke komprende, iha akordus lubuk ida ne'ebé ita tenke la'ós de'it komprende, mas konkorda mós. Tanba ne'e maka Primeiru-Ministru Malázia iha Laos ne'e dehan, ó tenke bá Kuala Lumpur para ita na'in-rua ko'alia didi'ak saida mak imi tenke prepara. Tanba ha'u-nia vontade boot imi sai membru ASEAN enkuantu ami kaer prezidénsia ASEAN nian, inglés dehan chairmanship. Iha maiu ba to'o iha ne'ebá, ko'alia, define, ho ida-ne'e maka ohin hotu-hotu dehan fali parabéns ba ha'u, ha'u la servisu buat ida. Ba governu tomak, liuliu ba Ministériu Negósius Estranjeirus. Iha ne'ebá maka define tiha saida mak ita tenke prepara. Tanba ita tama iha ne'ebá la'ós tama de'it. Ita tama iha ne'ebá, ita tenke hatene regras oinsá, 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 oinsá mak ita koopera malu, saida mak ita labele halo, buat sira-ne'e hotu. Ida-ne'e maka, iha tinan ida-ne'e, konsege duni governu ratifika akordu lubuk ida, balun tenke bá Parlamentu hodi mós ratifika. Buat oioin, ita sai membru família ASEAN nian, la'ós bá hanesan bá pasiar de'it iha ne'ebá, la'o bá la'o mai, lae. Atu haree oportunidade hotu-hotu ne'ebé ita bele kontribui no ita bele hetan husi membrus ASEAN nian. Iha buat hotu-hotu. Ita adere ba prinsípius ne'ebé temi katak pás, kooperasaun, diálogu, metin espíritu solidariedade. Liuliu kona-ba pás. Iha ASEAN nia laran labele iha problemas. Foin daudauk hotu-hotu rona. Tailándia ho Kamboja. Mas hotu-hotu esforsu an husi liur, husi parseiru sira, mós husi laran, Primeiru-Ministru Malázia rasik, hodi sira tuur hamutuk, hodi dehan mak ne'e ona, hotu ona. Kona-ba fronteiras. Ida-ne'e hanesan hanoin ida fó ba problema sira seluk. Ita mós sei iha fronteira ho Indonézia. Mas tanba tuir ona prátika ida, labele tiru malu, labele funu, labele konflitu, ita tenke buka ko'alia. Sá benefísiu maka ASEAN fó mai ita? Ita iha problema barak. Nu'udar nasaun ida foin ukun an. Maski tinan 23 ona, ita iha problema barak tebes. Hotu-hotu ko'alia. Problema iha saúde, problema iha edukasaun, problema iha liuliu iha servisu. Barak dehan tanba sá mak haruka ita-nia joven sira ba Austrália, ba Nova Zelándia, ba Koreia, ba ne'ebé, nusá mak la kria servisu. Fasil tebes. Sira be husu ida-ne'e ne'e, la iha hanoin dehan oinsá mak atu bele kria servisu. Ho ida-ne'e maka ho ASEAN. Liuliu ha'u husu ba joven sira tanba tama iha ASEAN la'ós ba ami katuas sira. Ba imi, tanba aban-bainrua ami liu hotu tiha ona, imi mak sei kaer rai ida-ne'e. Imi mak tenke hadi'a imi-nia hanoin, imi mak tenke hadi'a imi-nia karáter, imi-nia mindset, imi-nia mentalidade. Ha'u dehan baibain ona, imi joven sira ne'ebé balun graduadu tiha ona, balun iha hela besik ona graduasaun. Labele husu ba Estadu, Estadu atu fó saida ba ó. Husu ba ó-nia an rasik, saida mak ó bele fó, kontribui ba rai no ba povu ida-ne'e. Ho ASEAN, ita iha ne'e mak la konsege muda, ita iha ne'e mak hanoin bá, hanoin mai mak ho de'it Facebook, ho buat sira-ne'e, bá iha ne'ebá. Bá aprende iha ne'ebá. Iha edukasaun mós sira bele ajuda, iha saúde, koñesimentu kona-ba saúde sira bele ajuda. Kuandu ita temi edukasaun, temi hanoin. Joven ida kuandu graduadu tiha ona la hatene, labele hanoin katak nia hatene buat hotu-hotu ona. Tenke hatene analiza. Tenke hatene haree realidade sira-ne'e, realidade sira-ne'ebá. Ida-ne'e mak ita sai membru ASEAN, loke oportunidade boot ida ba imi atu aprende, atu fila fali mai iha ne'e, hodi serví rai ida-ne'e. Iha kampu ekonómiku, kampu sosiál, kampu kulturál, iha áreas oioin de'it. Odamatan loke tiha ona ba ita. Loke tiha ona. Depois de ita tama, sira hotu fó parabéns. Parabéns tanba ita tama, tanba ita fiar ASEAN ne'e mak ita tama. Sira dehan, ami nakloke. Ami hakarak ajuda. I saida de'it. Depois de orsamentu aprova tiha husi Parlamentu ne'ebá, ami sei prepara asuntu hotu-hotu ne'ebé durante summit ne'e ko'alia. Hodi haluha ba liuliu ba joven sira. Hodi imi komprende, ita tama ba ASEAN ne'e, bele iha oportunidade ita atu hadi'a tan ita-nia kapasidade intelektuál, kapasidade téknika ka lae. Hodi mai serví rai ida-ne'e. Ami sei halo, ami sei hadi'a. Se fó hatene, sei diskute ho imi. Tanba tama ASEAN la'ós sai membru ASEAN, prontu, husu tesik iha ne'ebá, husu tesik iha ne'ebá, ita sai membru ASEAN. Não. Não. Joven sira ne'ebé matenek uitoan buka ba took haree, kompara took rai sira-ne'e, ita foho de'it. Bele iha, maran tebetebes. Ba haree took. Sira ne'ebá mós, iha agrikultura, sira kria ona métodus foun. Ba took haree. Buka took. Mai aplika iha ne'e. Buat sira-ne'e hotu. Labele husu ba Estadu saida mak Estadu atu fó ba ó. Husu ba ó-nia an rasik saida mak ó bele fó ba Estadu. Buat ida be dehan katak loke hanoin buat sira-ne'e hotu, atu fó ezemplu ki'ik ida de'it. Iha 2000, 2001 karik, ha'u bá to'o Nova Zelándia. Bá ko'alia pasiar uitoan, sira lori ha'u ba fatin ida, iha ne'ebá sira kria karau kala 11. Karau inan hodi fó susubeen. Ko'alia, ko'alia, ha'u dehan, oi, ami mós iha karau, buat sira-ne'e hotu, diskusaun sira-ne'e, sira dehan, ó hakarak, entaun, ó hela ne'e, haree took sira han saida. Ha'u haree sira fó fatin, ida-ne'e boot liu. Fatin, karau sira mai, han du'ut, oras lubuk ida liu tiha, sira tau batar, ha'u admira, karau han batar. E depois, ha'u fila ba otél, sira dehan aban-bainrua sira mai. Ai, loraik, loraik, sira lori fali karau, bá fali fatin ne'ebé sira atu deskansa, han batar, kain, batar, tahan. Ha'u admira tebetebes. Dadeer-saan ha'u bá fali sira han, du'ut, kapás tebetebes. Iha ema sira-ne'e, oras 2 han iha ne'e, oras 2 han fali tahan ne'ebá. Ha'u fila fali mai, ha'u hanoin atu halo iha Timor. Mas hanoin bá, hanoin mai, susar tebetebes ita atu halo. Tanba du'ut, tanba rai, tanba fatin. Ne'ebé ha'u haluha tiha. Foin daudauk ha'u bá Hunan. Inovasaun. Sira hadi'a buat sira-ne'e la depende ona ba iha du'ut. Tanba ne'e ba joven sira. Ohin loron, iha teknolojia, koñesimentu ne'ebé boot, inovasaun ne'e importante tebetebes ba imi-nia hanoin. Sira prodús. Hanoin katak sira bá kuda du'ut, mas lae, sira la presiza. Tanba ida-ne'e, tama ASEAN, ita kontente. Ita kontente tanba loke odamatan ba jovens, ba imi hotu ne'ebé hamriik ne'e, hakarak karik bá aprende tan. Ami sei fó sai regras hotu-hotu kona-ba komérsiu, kona-ba turizmu, kona-ba buat hotu-hotu, regras hotu-hotu. Hodi ita bele entende, sai membru ASEAN, tenke halo saida, bele halo saida. Di'ak ba ita. Maibé, kuandu ita temi di'ak mai ita, ita dehan responsabilidade iha ita hotu nia ulun no nia an. Ha'u labele ko'alia barak. Hanesan loke de'it dalan para ita komprende, tanbasá mak ohin loron ita kontente sai 11º membru da ASEAN. La'ós atu tau de'it bandeira, la'ós atu festeja, lae, iha buat barak. Liuliu ba imi joven sira. Buat barak atu imi aprende. Buat barak atu imi bá koko. Se ita ko'alia kona-ba falta de empregu iha Timor. Sere. Bainhira ita dezenvolve kbiit ida-ne'e. Imi rasik. mak sei kria empregu. Atu aumenta empregu la'ós Estadu bolu tan, bolu tan, bolu tan, polísia bolu tan, bolu tan, F-FDTL bolu tan, ne'e la'ós empregu. Job creation iha atividades ekonómikas, ida-ne'e mak importante tebes. Ne'ebé, ita sei diskute. Sei fó sai ba ita-boot sira. Foin daudauk, ami loke konsulta públika ida kona-ba ekonomia azúl, bolu to'o iha xefe suku sira iha territóriu tomak. Sei loke nafatin para ita hotu bele komprende, bele mós fó hanoin. La'ós rona de'it, rona de'it hein de'it, bainhira mak bolu ha'u ba servisu. Servisu tiha la halo buat ida, ida-ne'e maka ita sei evita. Ho ida-ne'e maka iha konsulta públika ne'e, xefe suku sira mós, iha hanoin ruma sira tau hela iha ne'ebá, pergunta ruma sira tau hela iha ne'ebá, sei kontinua nafatin. Kona-ba ASEAN la'ós konsulta públika. Mas sei informa ba sosiedade tomak, iha saida de'it mak ita bele aproveita oportunidade ida-ne'e. Atualmente ita-nia kbiit hodi ita rasik hamutuk ho sira bele dezenvolve rai ida-ne'e. Mak ne'e de'it, obrigadu barak. Deskulpa. I basa liman dala ida tan ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru. Let us give round of applause to His Excellency's Prime Minister. Distinguished guests, now we are in historic moment. Let us welcome with respect His Excellency the President of the Republic, Doutor José Ramos Horta, for his speech. I ita simu ho basa liman ba Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika. Boa noite. Ha'u maka la ko'alia naruk duni, liafuan badak, tanba Maun Boot Primeiru-Ministru ko'alia ona. Ha'u hakarak agradese de'it ulukna'in ita-boot sira hotu-hotu ne'ebé mai iha ne'e, iha ohin simu Maun Boot Primeiru-Ministru, kosok-oan sira, inan sira, aman sira, pai sira, ohin mai iha ne'e. Obrigadu ba komisaun organizasaun ne'ebé halo eventu di'ak tebetebes. I agradese mós ba ulukna'in rai ASEAN sira, líder sira, xefe de Estadu, xefe de governu ASEAN, sira-nia servisu diplomátikus, embaixada ASEAN sira iha Timor-Leste. Maibé mós agradese embaixada sira, rai sira ne'ebé parseiru ita-nian rasik, parseiru ASEAN. I tanba só sira-nia kontribuisaun di'ak, la'ós de'it iha momentu ka tulun ita atu tama ASEAN. Tanba hahú kedas iha 2002, sira ajuda, kontribui para harii Estadu. Halo buat ruma iha setór infraestrutura, edukasaun, dezenvolvimentu rai-laran, tanba kritérius tama ASEAN ne'e iha pilár tolu ne'e. Ida maka ekonomia. I ekonomia ne'e luan, naruk tebetebes, buat barak tenke halo. Sira balun apoia setór ida-ne'e, i maibé mós ita rasik tenke halo investimentu maka'as. I wainhira ita ko'alia pilár ekonomia ASEAN nian atu tama, maibé ita tenke halo duni. Tama ka la tama, ita presiza estrada, estrada rurál. Ita tama ASEAN ka la tama, ita presiza ospitál, klínika, presiza bee moos, tenke hatún kiak iha rai-laran. Tenke hatún subnutrisaun. Ne'e ba ita duni, ita-nia obrigasaun. Ba povu, ba sosiedade, ba kosok-oan sira. Ne'e duni buat ne'ebé ita halo, la'ós de'it tanba ASEAN. Liuliu tanba ita tenke halo duni nu'udar Estadu. Ne'e duni ita kontinua servisu, ho agora ita tama ASEAN, oportunidade di'ak liután, maibé mós responsabilidade boot liu. Liafuan ruma ita hametin dame nafatin, hametin dame iha rai-laran. Fó liman ba malu, halo diálogu. Partidu polítiku sira iha Parlamentu halo diálogu. Bankada governu ho bankada opozisaun halo diálogu. Iha sosiedade, aldeia, suku sira mós, ita hotu kontribui para halo diálogu para hakmatek rai ne'e. Maibé mós, dame la'ós de'it hanesan la iha violénsia entre partidu polítiku, la iha violénsia entre Estadu sira, nasaun, lae. Violénsia doméstika mós, ne'e hanesan la iha dame, la iha dame uma laran. Sé mak vítima iha uma laran? Inan sira, kosok-oan sira. Rai ida-ne'e labele iha violénsia doméstika iha uma, labele iha violénsia kontra kosok-oan sira. Tenke sai modelu ida iha mundu. Timor-Leste la iha violénsia doméstika, la iha violénsia kontra kosok-oan sira. Ha'u-nia liafuan mak ne'e de'it. Ha'u hatene, avó Nana la gosta liu temi nia naran. Maibé ha'u la temi nia naran, ha'u temi ema seluk nia naran. Ema ida, uluk, iha 81, nia la'ós fuuk mutin. Iha 99 mós la'ós fuuk mutin. Ohin fuuk mutin barak loos. Ha'u la temi nia naran. Maibé, keta haluha ha'u iha 81, mak nia dada ita to'o ohin iha ne'e. Mak ne'e de'it. Ha'u la temi nia naran, entaun ha'u temi nia naran nia hirus fali. Obrigadu, boa noite. Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, ita basa liman dala ida tan. Tuirmai ita sei iha sesaun fotografia. Konvida Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika mai hola fatin iha oin. Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, Sua Exelénsia Prezidente do Parlamentu Nasionál, Sua Exelénsia Prezidente Tribunál de Rekursu, no mós Exelénsias Embaixadór, membru ASEAN nian, atu hotu-hotu hola fatin iha oin, hodi hasai foto hamutuk. Once again, I would like to invite His Excellency Ambassador, all ASEANs, to join with His Excellency President of the Republic, His Excellency Prime Minister's Parliament and Court of Appeal. Ouvintes no telespetadores Rádiu Televizaun Timor-Leste, foin ita-boot sira akompaña tiha transmisaun direta ne'ebé maka RTTL realiza husi inísiu ohin, Primeiru-Ministru ho delegasaun fila hikas husi Kuala Lumpur mai Timor-Leste, iha ne'ebé Timor-Leste sai hanesan membru plenu ba ASEAN, ne'ebé maka iha loron 26 fulan Outubru, tinan 2025 foin lalais ne'e ofisializa ona Timor-Leste sai hanesan membru ASEAN nian. Ho nune'e maka ohin iha Dili, povu Timor-Leste tomak ho entidade sira hotu, hein Primeiru-Ministru ho delegasaun hodi festeja hamutuk, liuliu vitória ne'ebé maka Timor-Leste hetan kona-ba Timor-Leste sai hanesan membru ba